lungdamna program dang nuam i man un a, Laisiangthou simna kon nei masa ding. Huaiziakin noute sapa na omna uh toh kitkhawm a, khosa dingin kei Toupa hettapa in ka hon ngen hi. Kingaihniamna leh migitna tengteng, kuhkalna toh itna a kithuak tou chiatin, lemna kha a kipumkhatna vom tinten dingin. Tuni a i thudeih, lemna kha a kipumkhatna vom tinten dingin. Ei, EBC saptuam in a kipumkhatna chih thupi kum khat bang thupi nei in i na zang ta ua, a tawpna lam leng hi ding ka ngaihtuah a, hiai kipumkhatna thupi a i neih lai in a, saptuamte lungtang ah bang a om a, heutute lungtang ah bang a om a, memberte akipatin bang ngaihdan i nei a, lemna kha a kipumkhatna taktak kum khat sung thupi neih lai in i lungsim a hon tha zoh hiam chih hi tuni a i ngaihtuah ding ka deih manin leh i thupi ahih toh kizui in hiai ka hon sim suah hi. Toupa'n a thu siangthou i simte a thakin i tan chiat a vualzawlsak leh. En leh, khawmpi honna i nei ding a, na dai unla. Evangelical Baptist Convention, Lamka South Division, kum sim khawmpi 18na. EBCC Kanan New Lamka, tuni October ni 4 akipat ni 6, kum 2024. Thugentu dingte Reverend Ginmalsawm, Principal GBC, Reverend M Zalian Guite, DS Lamka South Division, DS. Thupi kipumkhatna, Ephesa bung 4 chang 3na. Khawmpi ah Pathian gam nasepna gelkhopna hi dingin, Pathian biakna hingtak latsuahna hi dingin, lemna kha a kipumkhatna hi dingin, a mun leh a mite Pathian hihsiangthouna leh pawlna tang dingin, a kizang kha mite tengteng Kha Siangthou pawlna leh ompihna tang dingin, a mun, a hun, a chin toh kituakin, seh a ka om bangin, hiai khawmpi Pathian min thupina in, Pa toh, Tapa toh, Kha Siangthou min toh ka hong ahi. Thumna i nei di. Belhtak leh biaktak ka Pathian uh, ka gamte uh kidouna leh thubuai leh thusia in hon chim a, ka buai mahmah lai un, Lamka South Division khawmpi 18 veinate zat theihna dingin hun awng thawl tak na hon piak manin ka kipak a, na kiang kipahthu ka hon tun uhi. Itna dimpa van om hiai khawmpi ka zat uh toh kituakin, khotang chidamna, khosung chidamna, saptuam sung chidamna, nam sung chidamna leh kipumkhatna, hiai ka hun zat hun sung un na Kha Siangthou pi leh makaihna toh nuam taka na hon ompih a, a zang mite tengteng phattuamna ka neih nang un nangmah mah in hiai khawmpi hong uap leh teh chiin na kiang ka hong thum uhi. Biakna kon piak dingte uh kithoihna siangthou gimlima pomtak dingin, a zang mi phatna lasa dingte hi'n, thugen dingte hi'n, a zang ding mite tengteng na kha pawlna leh ompihna deih leh ngenin na kiang kong thum uhi. Khawmpi lian ka zat hun sung un hon hihbuai thei ding melmapa ziaka buaina, ahihkeileh sunglam apat a ngaihtuahna gilou tuamtuam hong tung theite leh thawmse tuamtuam bangmah omlou a, na Kha Siangthou pawlna toh hiai khawmpi hi na gam a ding a manpha tak a zat ahih theih nangin, nangmah mah hon pitu, hon ompihtu hi lechin, chi in na kiang kong thum uhi. A sunga ka van zat ding uh, pau ngaihnate hi'n thil tuamtuamte na min a kizang dite tengteng, na kha non hihsiangthou sak ding inla, nangmah mah in na khut a thilhihthei in hon kepsak leteh chi in na kiang ka hong thum uhi. Hiai khawmpi hun sunga vaihawmna kinei dingte ah, a bikin khawmpi ulian dingte bang, Toupa, amau ngaihdan hilou a, nang ngaihdan, vanlam ngaihdan, na vanpilna toh pilsak a, na lungsim bang lungsim pua thupukna kichiam tak leh na ompihna lamdang tak ka tanna uh hi dingin, a kizang ding khawmpi ulian a biktak a dohkan um dingte na vualzawlna toh hon pisak leteh chi in na kiang kong thum hi. Khawmpi palai ding leh member zahtakhuai taktakte'n na vanlam lungsim pua, na deih bang lungsim pi pua, hiai khawmpi ziak a na min pahtawi kia lou a, na gam nasepna ding a a za zaw sem, ahihkeileh Toupa, munte awn thei a, mun hoihte gel thei a, thupukna kichiam tak nei thei dingin, palai memberte tengteng leng, damna toh, hanna toh, hiai mun a hon pi tung a, na lungkim bang lungkim sim, na lungkimna lungsim nei ding leh, Toupa, nang lungsim bangbang thupuknate bawl thei dingin, memberte leng hon pi khawm leteh chi in, na kiang kong thum uhi. Ka zendate uh leng Toupa na min thupina hi henla, koi lam kawk a na min thupi a, koi lam gen leng Toupa na gam za ding hiam chihte ngaihtuah detdet kawm a, zendate gen thei dingin leng na pi leh na makaihna deih leh ngen in na kiang kong thum uhi. Thugentu dingte hi'n phatna la hon sak dingte tengteng, na kha pawlna lamdang tak toh na pawl a, na mite'n na itna ka theihsuah thak ua, kipumkhatna poimoh dante ka theihsuah thakna uh hi dingin, hiai khawmpi na vualzawlna khawmpi hon suaksak leteh chi in na kiang kong thum uhi. A telmite tengteng in na kha pawlna lamdang tak ka tanna uh hi ding leh, hiai khawmpi na min thupina hi dingin, ka hondamtu Jesu min panpih ka hon ngen uhi. Amen. Nitak pha. Toupa hoihna i dong a, khovel buaina kal ah hun phate hon pia in, khawmpi gel a om bangte zang thei a, kimukhop thei hi Toupa a hoih a, tung a kipahthu i gen ahi. I kim i kiangte kiang ah khawmpi chibai aw chi in a chibai kibuk tuah ni. Nong dam maw chibai chi in a kibuk tuah ni aw. Toupa phatna hun zang le i chi a. Sa leh gal a om i hi a. I ngaih tampite hon mualliamsan a, sa leh gal ah tampite hon na mualliamsan nung in a, Toupa'n a hoihna hon musak in a, na leh sat tampi kal ah damna hon piak ziakin kipahthu i gen ahi. Tutak i la masa dingin a, bangteng ka tuak zong hiai thei dingin hon sinsak. A hoih hi, a hoih hi, ka kha ding chi in a, Toupa phat masa le i chi ahi. Muanna tuipi bang ka lampi hong zui chiang, lungkham tuipi bang mi hot chiang, bangteng ka tuak zong hiai thei dingin hong sinsak. A hoih hi, a hoih hi, ka kha ding. A hoih hi, ka kha ding. A hoih hi, a hoih hi, 64-na. A ang sungah hon pom ding, bangteng hong tung zong ka bit hi. A ang sungah hon pom ding chi'n a Toupa i na phat zom ding. Halleluiah. Tawpna dingin a khat sa lai leh i chi a. Biakna la number 407na. Ka thei Jesu a hing hi, leitung ah hong ding nawn ding. Hiai la in a Toupa i na phat khawm di. Phatna la i sakte tungtawn ah Toupa'n thupina tang hen. A masa in i Toupa leh Hondampa Jesu Khrist min in khawmpi chibai ka hon buk ahi. Khovel buaina, haksatna leh gal leh sa lak ah i om lai in Toupa'n a hon kem a, siamsinte'n maban sunzom thei leh nekzongte'n maban sunzom thei in, biakna leh phatnate zalen taka nei thei in Toupa'n hon koih a, huai kia hilou in, a na leng i ut bangbang a semzom tou thei zel a i om man in, Pathian hon pina makaihna hi chih phawk in a kiang ah kipahthu i gen ahi. EBC Lamka South Division kum sim khawmpi 18 veina zang ding a i kisakna ah tan neite tengteng Toupan dinphel a Kha Siangthou in thuamin, Pathian thupina dingin manpha takin kizang dingin deihsak thu ka hon gen ahi. EBC Lamka South Division 18 veina i zatna ding ah Pathian phatna la kisakhe ding tengteng, Pathian thutak Laisiangthou kigenkhe ding tengteng tungtawnin mipite'n khalam vualzawlna thupitak i tanna hileh i chi ahi. Toupa grep huan a ka seppih upate, vaihawm, palai zahtakhuai mahmahte, Pathian saptuamte kem a, a belamte ching a, a vaite uh hawmsak a, Pathian deihna bang a thupukna kichian tak bawl thei dingin Toupan hon ompih in hon makaih chiat leh i chi ahi. Khawmpi Toupa thupina a manpha taka zoh a hih theihna dingin Toupan hon vualzawl hen la, thupina pahtawina piak ding leh tan ding om tengteng Toupan hong tang ta hen. Khawmpi vaidawnna thugen hiai tengin ka hon zou ding, ka kipak. Hallelujah. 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 Toupan thupina tang hen. Kanan a khawmpi zang i chih bel a nuam mah ngel kei di maw maw. Kanan zuan a i paipai hi ven. Kanan a khawmpi zang hi a, huai a Jordan ten la pawlsa hi lai. Huai zoh chiang a Zion ten hon sa zi hi lai. Huaiziakin a i khawmpi bel a nop ding gintak huai sa mah ing. Den chiangin a, den a i la sak uh, lapite'n hon makaih thak uh la den che sa ding a, ana kisa uh henla. Aman itna banin kei hon kawi hi, lungmuanna thu a aw in hon hilh hi. Pathian ngeiin hon len a ka bit hi, a ang sunga hon pom ding Toupa ahihmanin Toupa min i phat ahi. Hiai banga hon it a, hon hehpih a, hon ngai tuntun a hon kawi Toupa i neih khak ziakin hampha i kisa mahmah ahi. Huan a, tuni a i thumna toh kisai in a, hi nidang a hih danin kon kap khiak sawm kei a, i chi ding a. Hilele a thu in ka hon sim ding a. Ephesa bung 6-na tang 18-na ah hichi'n ana kigelh a. Thumna leh ngetna chitengin bangchik lai peuhin leng Kha ah thum un. Thumna leh ngetna chitengin bangchik lai peuhin leng Kha ah thum un. Tuni'n leng hiai program i zatna ding toh kisai ah Toupa pawlin Kha in i thum ding. Huan a, inn a i om in leng tua bangmah hi henla, zingchiang a vaihawmna leng nei lai ding ahihmanin a, Toupa deihna bang thupukna hoih i lak theihna dingin leng Kha i thum ding uh ahi. Huai lamah mi siangthou tengteng adingin phatuam ngai leh ngen bilbel in limsak un. Tuni a palai hong paikhawm tengteng na omna saptuamte represent ngen na hih ziak un, huai tengtengte'n tuni a na omna saptuamte uh mi siangthoute adingin i thum ding uh. Huan a phatuam ngai leh ngen bilbel in i limsak ding uh ahi, tuni takin a. Huan a, i Toupa Jesu Khrist kha thum mi mahmah mai ahi a. Nungzui 12-te a telkhiak dek laiin hichi'n ana gen hi. Huai akipanin a pawt a thum dingin tang ah a kuan a, Pathian kiangah zankhua in a thum hi. Hiai hi Toupa Jesu a nungzuite lak apan paikhe tuam in chin, mipi honte lak apan paikhe tuam in chin, tang a va pai a, zankhua a va thum hi bang. Huai hong kik nawn a bang hon hih hiam i chih leh, khovak in a nungzuite a sam a, a lak uah 12 a tel a, a min ding un Sawltak a chi hi. Sawltak chih min a phuah dek lai a, sawltak min pua ding mi 12 a telkhiak dek lai in a, zankhovak in a thum a, amah thu in ahi kei, Toupa a dong chih i mu ahi. Huaiziakin zingchiang i vaihawmna ding a leng, Toupa gam na i sepna ding a leng, tuni amah i dong ding ua, amah kiangah i thum masa ding uh ahi. Huan a vaihawm ding ahih ziakin, hiai kha Jehoshaphat te kianga in, Jehoshaphat in huai a vaihawmte laka a thugen ka hon sim lai ding. Chronicle nihna bung 19 tang 6-na ah, na thilhih uh hoihtaka ngaihtuah in hih un. Na thilhih uh hoihtaka ngaihtuah in hih un. Tukum a division khawmpi a paikhawmte, kum nawn chiangin bang i chi dia, bang division a i om dia chih i thei kei. Huaiziakin na thilhih uh hoihtakin ngaihtuah un. Huan a hoihtaka ngaihtuah in hih un. Mihing adinga vaihawm na hi kei ua, Toupa ading ahi zaw ngal a. En hiai san a mihing vaihawm i kisaksak lai in, Toupa ading na hi zaw thamtham ahi, chih i thei ding uh ahi. Vaihawmna na kiang uah a tel zel hi. Vaihawmna a i gei chin a ana tupa khase takin, lunglel takin kingaihse ding khopin i tusak kha ding, chih lauhuai ka sa hi. Huaiziakin tuni'n khawmpi palai paikhawmte'n tuabang lungsim a nei in a i thum ma un, hiai ngaihtuah leng uthuai ka sa hi. Huan a i thumna ding a khatna kipahthugenna ahi ding a. Huai a kipahthugenna ding tuh gal leh sa toh kisai in a bit hia bit lou, patau i hia, ahihkeileh bang dinmun a om i hia. Tua i dinmun chiangchiang en galvan i neih tam ziak hi kei. I vaihawm siam ziak leng hi kei, Toupa'n hon pina ziak a bit i hih manin kipahthu gen ni. Nek leh dawn nidang a phai khawng apan a i lak ziauziau lai in nuam i sa mahmah hi leleng, tuni in huai san a i lak theihlouh nung in leng kuamah puksi omlou i hih manin Pathian kiang kipahthu genna tham hi. Pathian kiang kipahthu gen ding ahi. Huan a biakna toh kisai bang zong, i biakin tampi kihal khin ta mahleh leng, a kihal nailou bangzah hiam sungah khawmpi bang vaisai thei lai, a na sem thei lai a i om, Toupa tungah kipahhuai lottel hi, kipahthu gen ni. A ban ah thupha tawina ding, ngaihdam i ngetna ding hi. Buaina pau lam a, nek zonna haksa, zu ka zuak kei leh sum muhna ding omlou. Ahihkeileh a tuamtuam pau lam in a, khamtheih guihtheihte peuh zuak in i khosa gawpgawp ua. Christian gim leng namlou dek phialphial a om bang tampi i veng sung uah, i saptuam sung uah ana om ta mawk hi. Hiai bang laka khosa i hih lai in Toupa'n tuni chiangchiang hong kembit lai ahih manin i kipak a, i khelh i mohnate thupha tawi in Toupa bel ni. Huan a taksapnate i paulamna a, tuni'n Toupa'n gilkial dangtak a hon sisak lou ahi. Huaiziakin huai paulam a khosakna i na soisak khakna khempeuhte Toupa mai ah thupha tawi leng uthuai ka sa hi. A deih bang a biakna kibawl theilou chi in khatveivei paulam tampi i nei sek uhi. Himahleh Covid lai nangawn a leng biakna a nei theite, hiai gal leh sa in a i biakna hon subuai kei henla, biakin a i paikhawm theilou in leh i inn sungah, huan a i lungtang sungah biakna in dim lehang chih deihhuai hi napi a, huai paulam a i gen di teng gen lou, i sep ding teng sem khalou a i omnate Toupa mai ah thupha tawi leng uthuai ka sa hi. Huai ban ah thumna leh ngetna ding ah, tua i khawmpi hi vaihawmna khawmpi ahi a, mahni khosung chiat a thunei pente, huai ban ah division level a committee member ding a telkhiak a omte, ginomlou takin na member hihnate uh limsak lou in na hong om kha mahmah ding uh chih ka lau ahi. Tuabang mite na om uleh na tung uah Toupa'n vaihawmna nga ding ahi. Nou sik leh tang a kuamah kisawl om theilou ahih ziakin, noumau mahmah kuhkal leh muanhuai a nong din khiak ding uh poimoh hi. Zingchiang vaihawmna ding hitaleh, hiai khawmpi sungah khatvei bek leh miss lou dingin hong kisa un. Tua dingin Pathian kiang i thum ding uh ahi. Huai ban ah i thugentu dingte, heutute Reverend Ginmalsawm leh Reverend M Zalian Guite, amau tegel Toupa'n zang a, eite bil a zak ding a hon puang zak ding ahih manin, amaute adingin i thum ding uh ahi. Huan a zingchiang a i khawmpi vaihawmna ding a khawmpi uliante, Business Chairman, Vice Chairman, Recording Secretary leh Assistant, amaute adingin thumna i nei ding uh ahi. Huan a ana nung pen dingin a, hiai kikhopna Kanan saptuamte, khosung veng sung a natna ziak a buaisiatna bang, sihna manna bang in vai a hawm louhna ding, damlou la omte nangawn hihdam a om a, hiai khawmpi tungtawn a, hiai khawmpi uhau a saptuamte hong chidamna ding un leh khalam a halhna thak thupi tak mai a tanna ding un tuni'n thumna in phawk ni. Chi'n hiai teng a loupi kon gen a, a ban nou na kibehlap chiat dingin Toupa min kon ngen ahi. I vekin i ding ding a, Ka hondampa hon pi ding nai gige, chih hiai la, lapitute'n hon makaih ding ua, siam takin Pathian phatna ding sa dia, hiai sak zoh phet chiangin a, i lemtan bang chiatin tuai gente thei kawmin thumkhawmna i nei ding uh ahi. Hon pi ding nai gige, bangteng houtung zongin kei ka bit hi. Huihpi vuahpi pan kei hon sel ding hi. A ang sung a hon pom ding. A ang sung a hon pom ding. A ang sung a hon pom ding. Bangteng houtung zongin kei ka bit hi. A ang sung a hon pom ding. Le, i lemtan bang chiatin thumna i pan di le, thum ni ei. Van a om Toupa van Pathian, tuni'n ka inkuanpih ka ngaih mahmahte uh ka na sun ta ua. Ka gam ka leitangte uh ziak leh ka chi ka namte uh ziak a sihna manna na tuakte ka phawk mahmah mai ua Toupa. Amaute a inkuanpihte uh leh ban a poih long a tuni a damsuah le uleng, nidang bang nawnlou ding a ana liam gawpsate bang zong Toupa, nangmah khamuanna a inkuan uah tun a, amau taksa pumpi mahmah leh kingaise lou dingin leng hon kepsak lechin chi'n na kiang ka hong thum uh ahi. Huan a tukum ka kikhop uh, koute hiai zah teng bang a kikhawm kim tou lai ding keu hia chih ka thei ban keu, himahleh leng Toupa, ka kikhen uleh leng na min thupina ding hi henla, ka omkhawm lai uleh Toupa na gam nasepna ding hi henla, na gospel tuat sang a koute a lak ah Hong tuitum zaw a, tua sanga koute hon sukha zaw ding. Ka innkuan uh, ka khotang uh, huai banah na saptuamte hon lawng kha kim chiat dingin Toupa nang hon vualzawlsak lechin chi'n na kiang ka hong thum uhi. Thupina pahtawina tengteng na hon pia in. Hiai tengteng hon it a hon tanhamdampa Jesu minin ka hong thum uhi. Amen. Le hiai tengin kei hun ka hon zou ding, kipak ing ei. phatna la kisakhetsate leh amah pahtawina leh biakna dia thil hihsate tengteng tungtawn ah Toupa'n thupina tang hen. Kipahhuai ka sa a, i division kumsim khawmpi 18 veina ah, i Toupa thu genkhiatna di hun piakin ka om a, hampha ka kisa a. Hun hon petu heutute, program geltute tungah kipahthu ka gen ahi. Kum khat thupi dia i tel uh kipumkhatna ahi a. Kum bul apat in a, nikum December khawmpi lian apat in a kipumkhatna i sut a, i gen tou a. Kum khat gen suak dek ta. I hihna ah, division khawmpi hi a hial bawlna lam leh hong hi ta ziakin a, kipumkhatna mah gen khawm in a huah zou leh chih hi kisakkholh dan ahi a. A diakin a tuzan in a kipumkhatna saptuam sung, saptuam polam leh hi zazen lou in a, saptuam sungah Toupa gam nasemte, ahihkeileh zing chiang khawng mah vaihawm a tukhawm dite, local ah vaihawm a Toupa gam nasem a pangkhawm, department tuamtuam a kikhaikhawm a, mahni department a dia Toupa saptuam lamtouhna dia theihtawp suah pangte, ahihkeileh saptuam sunga missions nasem a, ahihkeileh genthei chimoh mangbangte panpih a theihtawp a kalsuante, kipumkhatna kum khat i gen nungin kipumkhat lamkal i suan tou hia chih hi tuni'n a i kivelna masa hileh uthuai sa a. Huan a i Laisiangthou mah leh Ephesa bung 4 i thupi lakkhiatna mun mah pansan in a, i thupi lakkhiatna mun mah pansan in a, kipumkhatna thu i Laisiangthou gen dan khatvei en thak lai leh, a hial bawlna lam hita i koih ziakin i chi ahi. Ephesa bung 4 chang 3 apat in a ka hon sim di. Ephesate kianga laikhak bung 4 chang 3 apat in a. Lemna kha a kipumkhatna vom tinten dingin, a hon sapna pen lametna mun khata sap na hih mah bang un, pumpi khat leh kha khat kia a om hi. Toupa khat, ginna khat, baptisma khat, bangkim Pathian leh Pa khat kia a om a, amah bangkim tungah a om a, bangkim musuak, ahihkeileh bangkim tungtawnin leh bangkim sungah a om hi. Chang 11 ah, huan khenkhatte sawltak hi dingin, khenkhatte zawlnei hi dingin, khenkhatte tanchin hoih gen dingin, khenkhatte pastor hi dingin, khenkhatte sinsaktu dingin a pia hi. Hiai tuh mi siangthoute thopna ding, nasepna sepna ding, Khrist pumpi lamtouhna ding, huai tuh ginna leh Pathian ta theihna lama thu kituak a piching a, Khrist tangchinna banga i vek ua i om masiah a ding ahi. A thutak Laisiangthou sim Toupa'n i tan chiat a dit vual zawl hen. Kipumkhatna lunglut huai leh poimoh mahmah subject i gen ahi a. Huan a hiai i lakkhiatna mun Ephesa leh Ephesa saptuamte toh kisai a kipumkhatna i Toupa'n poimoh ana saina, tua i simna bung 4-na chang 1 bang, huaiziakin sap a na omna uh chi'n a hon pan a. Ephesa saptuam hi Bible study hi zen lou ziakin saupi kon gen kei dia, himahleh a poimoh mahmah khat, saptuam hing ahi ua, thilhihthei mahmah leh Toupa hauhsakna Toupa'n a piak saptuam ahi a. Himahleh huai hausa, thilhihthei ahih lam uh kitheilou in a, zawng a zawng dan a kingaihtuah saptuam ana hi uh. Huaiziak a Toupa'n a Ephesa bung 1, bung 2, bung 3 tan bang ah, na thupi khiat dan uh Ephesa, ahihkeileh saptuamte, Toupa'n hon sehkholh, hon tel, hon et, khovel pian ma pat a Toupa lungsim luah khin na hi uh, bung 1 ah, bung 2 ah. Huaiziak a na nidang lai hinkhua uh hichi hi a, khelhna leh thangpaihna ta hi uh chi'n a, tua a hehpihna hon ngaidam a hichi hita na hi uh. Bung 3 ah, huai thusim kisel, nidang a kipholak ngei himhim lou tua kipholak ta. Huaiziak a huai saptuam sung a om tate na hi uh. Huai teng nung in a bung 4 ah tua i dotna, i thupi a hon gen a. A lungluthuai mahmahna, Ephesa lungluthuaina, hiai a kipumkhat hon genna, chiang mahmah khat om a, huai chu bang hiam chih leh. Huaiziakin, huai background nei in a, na nol, ahihkeileh a nung lam a huai na neih nung un a, na background uh huai ahih ziakin, huaiziakin sap a na omna uh khat om ahi. Huai chu bang hiam chih leh, lemna kha a kipumkhatna vom tinten un chi'n a, a background hon gen a. I theihsiam mahmah leh tamveipi leh i gen din ka gingta kipumkhatna poimoh dan. Himahleh hiai a, a condition a gen khat om a chiang mahmah. Korin laikhak nihna bung 6 chang 14 apat 18 tan na sim ua leh, thil tengteng toh, mi tengteng toh kipumkhat vek dia leh hon sawl leh hi pah tuan lou hi ve aw. Korin laikhak khatna bung 6 chang 14 bang a chu hichi'n a gen a. Ginglou mite toh kituak lou pi'n a hakkol bat khawm teitei kei un chi. Huai nung in a thil nga a kibang hetlou hon gen khawm a, ginglou mi leh gingta, ahihkeileh mial leh vak, Belial leh Khrist, diktatna leh diklouhna chi'n a a tuamtuam nga hon gen khawm a. Huai nung in noute zaw, eite zaw Pathian hing temple hi, Pathian ahi chi'n a, Khristiante sung a kipumkhatna. Hiai i thupi'n leh a gen mah huai ahi. Huai a gingloute toh a lang a lang a kipumkhat vek dia hon sawl hi pah lou ahi chih khatna, hiai a i muhsa ahi. Huan a, tuzan a ka uang gen uh te leh chang 4 apat a 6 tan leh a tawp tan. Kipumkhatna di ziak hon gen a chang 4 apat in a, chang 3 tan bel biakin tuamtuam a naktakin i gen chiat ta dia. Chang 4 apat in en suk leh chin, i kipumkhatna di ziak chiang mahmah hon gelh a, huai chu bang hiam chih leh, sapna kibang a sap i hih dan. A nihna, pumpi khat, kha khat, Toupa khat, ginna khat, baptisma khat, bangkim Pathian khat, Pathian leh Pa khat. I neih kibang, i lamet kibang, i gin kibang, i Pathian kibang, i baptisma tan kibang, i identity, i hihna kibang. Huaiziak a kikhen thei mawngmawng di dan hilou hi chi. A base, i kipumkhatna di ziak maw. Ut in ut kei leh, i lamet kibang vangam kai sawm chiat i hi. Ahihkeileh i kingakna kibang, i baptisma tan kibang, i Pathian kibang, i Toupa kibang, thil tengteng a kikop a nei hang a, i va kikhen teitei theih dan omlou hi chi. Hiai mun a pilvan huai leh theih tuak mahmah chu bang hiam chih leh, khovel mite gen kipumkhatna, ahihkeileh very, bang a loose tak a, kol tak a kigawm khop nimnem hiam. Ahihkeileh i kinak kei hamham a, i kisiat i kibal kei hamham nak leh hun hi mai chih pen gen hilou ahi a. Khawmpi lian i neih lai in a heutupa'n leng gen kha a, huan a hilhchian bu tuamtuam in leng gen a. Hiai a kipumkhatna, Ephesa bung 4 in a genna mun a thumal kizang. Hebrew, Greek te'n a henotates a zat uh kha, Hebrew te'n a yakhad toh kibang ahihdan heutupa'n leng gen kha ngei a. Huai bang hiam chih leh, khat sa khat, single oneness. A tuamtuamte kigawm khawm in compound oneness, corporate oneness, chi khat a, thil tampi pawl khat hi ni, nam khat kisuah ni, ei teng hi kipawl khawm ni chih hilou in chin, sa khat a. A sa sung a khen nawn theih hetlouh, yakhad kizang a, ekhad hilou ahi chih i gensa, tamveipi zaksa leh din ka gingta. Bangziakin, bangziak a huchi lawmlawm a sa khat i chih leh i Pathian kibang, i Toupa kibang, i baptisma tan kibang, i lamet kibang, i thil tengteng a kibang a nei ziak a, ut in ut kei leh i kipumkhat mai ngai ahi chu. Kipumkhatna hi khauh mahmah. Nupa i kiteng a, Ka kiten di un a, amah hon omlouh san mahleh ngaihna thuai leh ka sa a min kon lou himhim di. Heutupa Reverend Neng Zakha in a counselling hon nei ve aw. Ka kiten mah tomchik hon houlimpih chin. A thugen hoih sa lou mahmah, ken leh tua khangthak tuailai kiteng di hong hoh khak chiang ua ka na genpihna khat om a. Ama gen mah ka na piak sawn sek. Na kiten khit chiang ua maw, pasal pen pasal mah hi lai di. Numei pen numei mah hi lai di na hi uh aw, hon chi. Hou a hou. Hilele a gen uh thuk mahmah ka sa a, chiang ka sa mahmah mai. Nupa i kiten ziak a, a pasal pen numei lungsim va kinei tuanlou. A numei in pasal lungsim nei hi tuanlou ve aw. Hilele kipumkhat i hih tak ziak a, nupa hita i ziak a, i kibatlouhna tuamtuam teng, nupa hihna huai kigakkhopna, huai bond, huai covenant, huai thukhun in hon gakkhawm ta. Pathian thukhun in hon pumkhat ta i ziak a, a kibanglou tuamtuamte awl a khinkhia khian, a kibatna mun, a kisuktuahna mun a kisukhawm chihna hi ve. Hiai mun a, i Laisiangthou kum khat mahmah i gen nung a, i khatvei thak a hial bawlna i gen ut chu bang hiam chih leh, kipumkhat i gen lai a, nang ngaihdan, kei ngaihdan, a kibat vek ziak hi pah lou ahi. Ahihkeileh i background, i kipatna a kibat vek ziak hi lou ahi. Himahleh i Pathian a kibat ziakin, i gin a kibat ziakin, i hotdamna a kibat ziakin, i lamet a kibat ziakin, huai a kibanglou tuamtuam teng koihkhia a, i kibatna mun, i kibatna mun a kisuktuah genna hi. Huaiziak a single oneness, echad a kizatzatna huai ahi. A kikhen thei mawngmawng lou. Huai hi kipumkhatna, kum khat mahmah i hilhchetna ua, i gensa uh ahih ziakin a. Ahihleh, a ban a chang 7 apat in a, huai kipumkhatna mun hon gen a, a poimohna mun mahmah hon gen, tuzan a, naktak a i uang gen ut hiai lak ahi a. Ahihleh koi mun a kipumkhat di chih hon gen. Kipumkhatna thu gen lou leh chu kha thilpiak ahi, hiai mun a a text hon gen tak. Hilele lunglut huai na mahmah chang sa, himahleh Khrist thilpiak tehna bang zelin hehpihna in i kiang chiat uh piakin om. Chang 11 den a i simna, khenkhatte sawltak hon gen a, ahihkeileh zawlnei hon gen a, tanchin hoih gen hon gen a, pastor a gen a, sinsaktu a gen a. Tuamtuam hon gen. Kipumkhat a poimohna mun chu maw, kha thilpiak kibanglou chiat tang hang a, huai a zatkhiatna mun a kipumkhat ngai hi chi. Polam mite toh kipumkhat louh chu thu tuam in chin maw, a kha mi ngenngen i hong kipumkhat louh chu buai a buaihuai. A phelh di dang om nawnlou. A gen lem di dang om nawnlou chu. Kha mi chiatchiat i hong kithulak louh tuah chiang a buai hi chu. Huaiziak a kha mi, kha thilpiak tang, kha lam a thilpiak tuamtuam om in huaite tang chiatchiat a zatna mun a kituak nawn talou. Zing chiang hong dawk na ve maw. I vaihawm chiang hong dawk dia hi. I theihsiam mahmah, poimoh mahmah ahi. Huaiziak a Toupa'n a kha thilpiak kha hiai mun a nga a gen a. Ephesa bung 4 a nga a gen a. Romte bung 12 chang 3 apat chang 6 tan sim leu chin sagih gen ahi huai mun a. Huan a Korin laikhak khatna bung 12 chang 1 apat 11 tan a, i kha thilpiak tuamtuam 13. Chi 13 a gen dia. Peter laikhak khatna bung 4 chang 11 a nih. Hilele khenkhat a kigen thuah, a kigen thuah ahih ziakin. A lompi a genna kha thilpiak tuamtuam 20 val om eive. Huai 20 valte kha mi khat in a vek a tang omlou di. Nei vek sipsip omlou di. Hilele khat bek leh kha thilpiak khat bek tan neilou leh omlou ahi. Nei chiat, hilele i neih kibang lou. Huaiziak a i neih kibang lou in, kha thilpiak toh kisai hon gen chiang a, ei tan lam chiat kiawlmoh eive tangpi a. Ei thilpiak tanna lam chiat kiawlmoh in, ei tan louh deuh lam chiat kha kivei ban lou deuh eive. Huaiziak tak a, ei tan lam tangte kha, kha mi sak baih a baih sam un chin. I thilpiak tan a kibat a leh, kha mi ve aw, amau zaw la sak chiang leh a hih pah ua. Amau zaw thilpiak leh hausa ua chin, ei tan toh a kibat sim ziak. Himahleh ei tan toh kibang lou tangte, ahihkeileh ei tan bang mi a tan lou chia, bangchi net nuam na hi uh. La sa leh la sa peih mahmah lou. Ahihkeileh bang hiam gen leh la, huai kha ei tan bangbang min tang leh uh chih i deih ziak a i phut ei chu. Huai mun tak ahi, tuzan a, ahihkeileh saptuamte sunga hiai kipumkhat hon gen lai a, hiai khat na hi uh, sapum khat na hi uh, single oneness na hi uh, kikhen thei mawngmawng lou, na Pathian uh kibang, na gin uh kibang, na lamet uh kibang, ahih ziak a thilpiak tuamtuam tang tawk leh uh chih leh, huaite kha khen theih vual hilou hi chi. Huaiziak a kha thilpiak toh kisai a pilvanhuai mahmah. Gentehna khat hon gen leng. Kha thilpiak lak a, i vek a i tan diu a ka gintak khat. I tan chiat khat gintak leh hilou in, i tan chiat khat. Ginna, Jesu Khrist hondampa ahih gingta thei a, huai ginna i tan ziak a vangam kai di ve. Kha thilpiak. Ahihkeileh tamtakin i tan di. Thilpiak, thilpiak a thilpiak. Gift of giving. Midang ana pia, midang ana hawmsawn, midang ana panpih. Huai bang leh kha thilpiak ana hi. Ahihkeileh tampi in a thugen mi kisa vak lou tamtakin a gen chia, kei zaw, a gen di lam hon seh kei unla, sep deuh mahleh ka na sem di, a chite kha, gift of serving. Nasep kha thilpiak ahi uai, nasep thilpiak a tan ziak ua, pau pau khol lou. Hileleh sep deuh mahleh sem vai veng mengmeng. Ken kipahpihhuai ka sak mahmah chu, Christmas khong chiang a tuanvai i sehte uh hi ve. Koi local, koi local a leh i sim in ka thei a. Tukum a i sehte kha, a kum nawn chiang leh amau mah hi zel hi ve. A pem ngal kei ua leh. Tang deuh gige. A kum nawn chiang leh tuanvai i hon zong taktak a leh huaite mah tang. Huchibang a seh khak a na om a leh tuzan a, biakin sung a hi na, ahihkeileh TV hiam koi hiam a ana en na om a, huchibang a seh khak a na om a leh, nin di hilou in chin maw, saptuamte'n na thilpiak tan hon theihpih un chin. Nang kha thilpiak tan sepkhiat nang, mut kuang na di hun hon pia uh ahi chi'n ngaihtuah leh chin tha tha thoh huai ahi. Kou pawl, gen gen te lawi bang, tuanvai non seh leh uh chin, a buai, a buai meh, an nek hun a min khol lou maithei ahi. Ak pum khat sem dia leh dak kar khat la maithei. Huchia chu mipi nek di bang chia sem suah mahmah di. Hileleh, a gen lam ahih chia chu gen, na ngaih ngap tan uh gen di om maithei. Gift of serving, gift of chia tampi om a. 20 val mahmah om lai in a, venhuai mahmah chu, huai thilpiak tuamtuamte, i tan kibang loute, hiai hong kisukhawm a, kikuantuah dingin, huaite apat a saptuam ding di chih dan hi. Toupa thilpiak a sawm dan. Himahleh ei tan tang loute i va mohsak chia kha, saptuam ding di lai phel kha, sumit kha. Lapu lamte va soisa lei lou in a. A koimun koimun a leh, lapite kha, la lam lunglutte ahi. Hi phot peuhmah maw. A lunglut loute lapi a va seh mawk theih lou i chiang a. La lam lunglutte'n a lunglut tan uh hoihtak hon sakpih ua leh maw. A lunglut loute a dia ding ni a chih sung mai leh din ngap nawn lou thei ve. Amau chu zan khovak in sa di chih leh leh sa ngap di leh om duh. A ziak chu huai lam thilpiak a tan khak ziak ua. Huai lam hamphatna tan ziak ua. Huai lam Pathian hehpihna graces, charisma a tan khak ziak ua hi. Himahleh a tang kha loute a dia la khat sak chu khat om lai. I ding chiat duh chih, khut i lik duh chih, a tawp chih khut bang gik lou mahmah. I tan kibang lou ana hi lel tak. Social work a i kuan chiat a. Thadah awlmoh kei leh chu kikuan het lou di. A kuan na na chu awlmoh thanuam chu hi peuhmah. Hileleh khenkhat kuan in ana tu tu mai, ana ngang ngang mai om. A nung deuh a khat leh nih hong tung. A gate tung pan na hon pan ngal thei om hi ve aw. Sem pah lang a lang hon sai vai veng pah. gift of serving, nasep thilpiak a tan ziak hi ve. Huaiziak a, huai a, ei tan bang tan lou ziak a nou pawl thadah hon va kichih pahpah di lei lou in chin. Nou pawl in thilpiak na hau kei uh chih pahpah di lei lou. A lamdang mahmah chu gift of giving, thilpiak, midang thilpiak sawn kha, kha thilpiak kichi a mak dan. Khualzin mun pawl ka hi di ua, kou pawl a zinzinte ka hih ziak un a. Koi khua, koi khua, koi saptuam ah an ne dia na sam hiam? Ahihkeileh, bang a, malta tun khat hiam, bang hiam khat, ana petute maw, huai khosung a a hausa pente hi hetlou. A nei pente leh hilou, a inn hoih pente leh hi tuan khol hetlou. Thilpiak tangte ana hi, Toupa min i phat ahi. A thilpiak tang uh zang khia hi un chin, amau nuamsa ka sa uh. Huai hon hih chiang ua, a huaite ziak a midang tha na guan ana hi. Huaiziak a Toupan hiai mun a kipumkhatna a gen lai a maw, kha thilpiak tuamtuam, a tuamtuam a Kha Siangthou in kuamah donglou a hon hawm in chin, huaite kha na kinaklohna di uh hilou in a, na kilamtouhna di uh hi. Kilamtou poimoh na chin kon gen den. Covid hipi kum nih. Kum nih dektak khawng Covid in hon nuai kha a. Kikhawm gina lou, tawlkhat kikhawm kik nawn dek kichi leh kikhawm nawnlou thei. Kum khat val nung khawng bang a chu, kei et dan a na et ua leh, i khalam uh kikhe mahmah tai ve. I khalam uh kikhe mahmah. Huai a, Covid hipi a kipat tung a pat a biakna na nei, innkuan maitam a na nei, ahihkeileh online sermon i bawlte khawng ana kikhawm in, online a phatna laisak khawng khuang toh inn a innkuan kikhopna ana kisang, ana zangzangte chu khalam a sangpi tung e kum khat nung a. Hileleh, a tung bang chu leh en nainai a, tawp a en peih leh om nawn ngel khollou. Chia om zah a, kum khat nung a huaite a keu dan kikhe mahmah. Huaiziak a biakkhawmna, corporate worship, hichia mi tuamtuam, talent tuamtuam, hi thilpiak tandan kibanglou tuamtuam i biakkhop kha, Toupan a kikuantuah di hon na bawlna ana hi mai zen. Khatveivei i phatuam ngai a, i kiban hawm mawk a hi ven. A hoih thou, i kisi sekkhiatna ngai leh. Himahleh min thilpiak a tan hetlou va kiphut luih khak di leh om thei ve. Gentehna in a, kua hiam biakin a va kikhawm le uchin, hon ngaina lou leh hi hetlou. Hileleh hong chibai mahmah lou leh ana om duai. Awl a, a nunglam ana tolh tolh pawl om di maw, hon naih lou himhim di. Hileleh khenkhat va kikhawm le uchin, a chik a kimu ngei leh lou. Ahihkeileh kitheisa leh lou. Ana chibai pah, ana houlim pahpih thei om di. Gift of hospitality. Zindou siamna thilpiak hi chu ai. Maimah a. Ahihkeileh zing chiah hong dawk dia. Vaihawm di ve. Ngaihdan tuamtuam gen di. Khenkhat in hon gen chiang ua venghuak, chiangkuak a hon gen thei om in chin. Khenkhat in tha tha it. Va gen gen a sawt deudeuh leh buai deudeuh. Ngai kha gift of administration. Vaihawmna thilpiak toh kisai ana hih ziak ahi a. Huaiziak a, chairman kikheng ta ni. Hiai teng en va chih chih di leh khollou maithei. A thilpiak tangte'n kha vaihawmna hon makai ua leh tolh mai chu. Palaite lak ah leh pilvan huai thou maw khatveivei. Thilpiak tang ngel lou khat, agenda teng a ding. A dangte dia a din chiang bang, chi nainai. Aman la theisiam himhim lou chih bang leh om thei ve. Huaiziak a, i pastor masate khat in a, vaihawmna a lawmte ding mun sa deuh ahi dia, tawp in a amah kidek zou lou in. Khawl duh, koi, kei leh kong pau zek di. Nou kia a theihna kisa ua. A pau mun pente leh a pil pen leh hi khollou hi ve. Pau kei ni chi lou hi aw. Ngaihdan chu gen luat tel di hi. Hileleh i theihsiam di hoih chu, kha thilpiak kituamtuam om nin chin, a vaihawm mi deuh, a thugen mi deuh, a lasa mi deuh, a sem mi deuh, a thilpiak pe mi, huai tengteng kha a poimoh lou zaw tuam omlou ahi chi. Unaute, kum khat kipumkhatna gen nung in a, i kha thilpiak tuamtuam Toupa'n hon piakte i kinaklohna in a pang kha zenzen hia. Khenkhat bang thilpiak pen, piak khit chiang a dak sim pah ve ua, nau piak leh pe lou, chih pah leh chu, a thilpiak pen a buai hita hi chu. Ahihkeileh khenkhat social a, no tu tu. Khawl di. Nang kha thilpiak, nasep thilpiak tang chin amah tang lou. A buai. Huaiziak taka, den a i gen ahi, a kipumkhat, i kipumkhatna ziak kha, huai i sep khop ziak, huai i hoh khop ziak, i nek khop, i tak khop ziak, nomenclature kibat ziak, pau leh ham kibat ziak hilou in chin, i Pathian kibat, i Pathian a kibat ziak, i Toupa kibat ziak, i lamet a kibat ziak, huai a kikhen thei mahmah lou khat gingta khawm, huai kikhai khawm i hih ziak. Huaiziak a na gift, na talent, na thilpiak tan pen kibang lou di, a gawm khawmtu di ahi. Ahihleh, a zohna lam ah chin hon gen suk a lunglut huai. A ban a sim suk leh chin huai bangtan zat di chi hon gen in chin. Hiai kipumkhatna in a gen uh tak chu maw, thilpiak tuamtuam omte huai kipumkhat di, huai in a bang hon podok di hiam chih leh, khatna huaite'n a pangkhawm, gawmkhawm, gawmkhawm khawm din a tawp chiang a mi piching. Kha thilpiak a mi siangthoute thopna ding a, a pichin tanpha ua dia, Khrist batna bukim a neih tan nang ua dia, midangte dopkang nang hi chi. Unaute, i lungsim huai lam a nga khai. Midangte dopkangna di. Midangte kep tun dingna di. Kipumkhat i gengen lai in a, kha thilpiak toh gen khawm i hia. A poimoh mahmah chu maw, kha thilpiak in maw, amah leh amah a kitun ding nang a Toupa'n mi pe ngeilou. Thilpiak tang tamte maw, midang a dia kizang tam di uh. Ei lak ah i saptuam paidan tangpi ua ka theih dan a, musician, saptuam sung a musician, keyboard hiam, guitar hiam, khoih theite bang. A gift uh, khalam thilpiak a tan hoihhoih uh. Hilele a buai uh kha. Ei bang chu i tan louh ziak hi din. Musician te buai tuk chu buai ngap lou hi veng. Special number sa di om ting in la a track non bawlsak diam. La sa di om ting in la hong hilh in. La pawl kidemna a la hong hilh in chi zel. Amau bangchik kal a inn a om di uh la. Hilele huai thilpiak a tan ziak ua midang hih theih hetlou hi ei ve. Huaiziak tak a kha thilpiak kichi na tan tam khop a leh na buaipih di tam di, na buaina di tam di. A tan, kha thilpiak tan hau lou, khol loute kha inn a om hiuhiau thei ki zaw mai thei. A diangdiangte kha gift thilpiak a tan tam ziak uh hi. Himahleh i theihpih dia hoih khat chu, huchibang a a diangdiang a kizangzang zouten maw, kipahna leh a om maimaite sang a tang tam zaw zel ei Toupa min i phat ahi. Huai chu. A diang khe zouzou a kizang tam nana in zaw, kipahna hang leh Toupa'n pe kik zel. Den kon gen zaw la, church musician a i neihte bang chu, a ngaihna omlou a buai dan uh. Ni khat, tua GBC campus ah music instrument thak kinei hi ven. Kigin ni khat program nei hetlou in a sun nileng in ka om a. Sun nileng a ka music uh ging zou hi ve aw, keyboard. Ahihleh keyboard leh music instrument tuamtuam. Ei, inn a, a gal a ana omte leh kikham zou sim maw nitaklam a chu. Tawlhuai sa lou sim ta. Hilele a musician te ning hetlou ahi chih ka va thei a khatna. Ka lunghihmoh chu. Ahihleh hiai a i musician te'n lai sim man di maw. Lai sim man hiam sim man kei chih pen thu tuam leh. Huai thilpiak a tan ziak ua, kua hiam in ken thoh tan ni chiang a special number tang leh la non zirpih diam. Ken thoh leh ni chiang a tang kei leh non zirpih diam. Kei huai ni chiang, huai tengteng amau ana kaihhuai uh ngai ziak a thilpiak a tan uh chu buaipih gimpih chu hi peuhmah. Hilele amau a kipahna om zel. Unaute, kipumkhatna ah maw, ei ki-ang masial theilou ahi. Na thilpiak tan na zat khiat uh chiang a kipumkhatna di kalsuanna in chin. Na thilpiak tan zang ut hetlou na mahleh chu kipumkhatna om theilou, huaiziak ang masialna toh kipumkhatna om theilou. Pathian ni zingkal chiang in a hun piak in ka om lai huai chiang a, kipumkhatna a man toh kisai gen di, a man piak di toh kisai. Tuzan a chu a Laisiangthou a a hon genpih dan khenkhat sut zek ut lai hi. Huan a, a ban ah, i kipumkhatna in a, huai i hong kipumkhat a, i hong pankhop diamdiam chiang a, kua hiam khat bawl tou diang a, saptuam lam tou diang a, mi khat tungding diang a, huai pen in a Jesu Khrist batna mel, a tangchinna, a fullness of Christ, a perfection of Christ, Khrist bukim hihna, huai mel hong dawk khe di. A phurhuai khiat da. Saptuamte'n a, K Messiah i theihsiam dingin a, K Messiah, zu ngolvei khat, khamtheih addict khat hong lut a, a kipatna kha huai. Hong piangthak a, a tomlam in a. Hong piangthak a, aw leh hong kibawl tou, hong kibawl tou a, a tawptawp in a, local a hong kizang a, tuailai hong kizang a, heutu in hon zang a, en di uh. Huai pa kikhen a, zu ngolvei hiam, ahihkeileh khoi a, kholak a, vak thap hin khua pat a, huai tan a hong tun nang a, a bawl nang a, mi tam a kigolh khiat dan. Camp vaisaite kigolh, camp committee te kigolh, a thohlawm thohte kigolh, a ushers te, a tuanvaite kigolh, huai chu a thugente kigolh, huai a, a pianthak nung a, a na makaihte kigolh, tel tou, tel tou, a tawptawp a, amah kha local chairman bang hong hi. Ahihkeileh local secretary bang hong hi. A tawp chu pastor bang hong hi, evangelist bang hong hi. En di. Lamsau a pai dan. Hilele huai in a, i vek a i pankhop chiang a, huai kipumkhatna gah suah ana hi chu. Toupa'n huai ve a tup kipumkhatna. I kipumkhat dia, nam khat in i ding dia. Ahihkeileh innkuan khat i bawl dia, pawl min khat i phuak dia. Huai leh poimoh lou tel hilele, hiai mun tak a a gen ut chu huai hilou ahi. Huai hi pah lou zaw ahi. Huaiziak a mi khat tun ding a Jesu Khrist batna bukim a neih matan keptouhna na ahi. Huai hi kipumkhatna in a tup ahi a. Nal ka sak mahmah. Kikhawm ngei hetlou. Khalam a piching chu om ngeingei lou di. Ahihkeileh mi lak a tel lou a piching mahmah chu om theilou di. Huaiziak a, a ziak chu bang, aman thil tan nei di, gift leh nei di, a hatna lam hat a hat di, amah kiang koih tuam leh. Hilele society hong tel a, saptuam hong tel a, khotang a hong kizat chiang a maw, ama hatna leh a hatlouhna, mi toh hong kibawl lem un chin, huchia hong khang khe pan ei chu. Huai e, pastor mun khenkhat a leh ka gen khat a nal ka sak luat mahmah ziakin uh. Pastor pa'n a khua ua, a saptuam sung a, a mi kepte, kikhawm ngei mahmah lou khat va veh chi ve. Ka gen khaksa chu hi mun dang khenkhat a. Ahihleh, a inntek pa, a kikhawm ngeilou pa kha tapsak a na tu, ana na huan. Pastor pa hong lut chiah theih tak a a gen di thei. Hong tu in leh chi se lou, hou leh na kihou se lou. A gen di thei ahih chiang a. A pastor pa leh hong tu in chih leh ngai lou, a tut nang kilak in, taptung a a kiang a va tute. Singkhu a an huan. Ahihleh, pau tuan mawngmawng lou. A pastor pa'n a an huan lak lou lai singkhu a khat dok khia. Ki en gaugau, dok khe nawn. Ki en gaugau zel. Dok khe nawn, a tawp a khuah khat chauh koih chi ve khat chi leh, a sing hong mit dek. A mei hong mit dek. Aw la, a lakkhiat sate koih kik nawn. A ban ah koih kik nawn. A ban ah koih kik nawn leh, a vek a hong kuang thak nawn, hong kikuan tuah nawn. A mei hong kuang hoih. Pastor pa'n, na thei hia? A chih leh, a inntek pa'n, hi ka thei, ka thei, kong kikhawm ta di. Counseling laklak a hun tom pen. A gen ut hi, man ei chu. Pastor pa'n a va hilh ut chu maw, nang kiang na om a leh mit di na hi. Kikuan tuah ngai ahi, mi toh pankhop ngai ahi, mi nang thilpiak tan lou mi tang din chin, nang neih lou mi nei din chin, huai teng toh i kikuan tuah chiang a, i kipumkhat chiang a, kuang pha di ahi, nang kiang om om ken hong tel in chi. Man chiang lou mah, hi ka thei, ka thei, kong kikhawm ta di. Unaute, ei kia a pil sak a kisa. Bukim khawng sak a i kisak a leh a buai ki hi zaw sim ei. Hilou, midangte poimoh lam i theihkhiat chiang a maw, khalam ah pichin lam manoh kei zaw dan. A lian zaw deuh in a, ei nam kia thupi sak a, namdang thupi sak kei leh chu a buai ki hi. Midang tel lou a hing lou ding ahi. Khatveivei vaite i bla, ette non et chiang, i Lamka economy, i gamsung economy vaiten, chih chih dik a dik, hawlkhiat vek dia hoih. Vaite om kei leh, i nek ding pollute di omlou leh hi zel. Phat a phatuam zel. Huaiziak a thil kha, midang phattuamna muhkhiat kichi kha khami hinkhua ahi ve. Midang hoihlouhna, a dongkholhna chauh mu hilou a, midangte phattuamna, midangte'n hiai a hoih ve chih theihna, huai mu thei hi khalam hinkhua a poimoh mahmah hi. Huan a khat hon gen lai a chang 14 ah, huai Jesu Khrist batna ban a bang kisinsakna, huchiin mihing diklouhna khemna bang a lepchiah pil leh khem tawmtawm a om a, thuhilhna huih chiteng a, a langlang a sep leh mut leng a naupang i hih nawnlouhna ding un. Pangkhawm diamdiam a, i theihsiam din, pangkhawm diamdiam a sinsakna diklou dal thei. Mi a hong kipumkhat a, a hong kisinkhawm chiang a, sinsakna diklou, a diklou, a lang a lang a sep mang a om a, a lang a lang a hon tuah mang theite, hon dangkhawm, nangkhawm thei uh chi chu. Huai tan na tun theihna un a. Unaute, venhuai ka sa. A ban i en lai aw. Itna thutak gen a bangkim a amah lu pen Jesu Khrist a i khanlet zawkna din. Kipumkhatna. Khat in a hih theih zawng. Thugen mite bang leh, thugen chiatchiat leh, hiai subject, hiai thupi ahihleh, hiai in a genna leh a ngaih a nuam a, hiai thupi ahihleh, hiai in a genna leh a ngaih a nuam chih om lai chu. La sa chiatchiat leh, la nem deuh siam om in chin, la khauh deuh siam om in chin, la kin deuh siam leh om ei chu. Huai mah bang, huaiziak tak a, sinsakna diklou hong pai di, ahihkeileh a lang a lang hong pai kual di, huaite maw, mi hong pangkhawm a, heutute'n a ngaihtuahna hon sungkhawm a, a Bible theihdan hon sungkhawm a, aw, hiai thugen, hiai lak dik ve aw, hilele hiai lak lauhuai ve aw. Huaiziak a hichi chih louh dia hi, a chih uh kha, pilvanhuai mahmah, kephuai mahmah ana hi chu, hiai ve hiai mun a gen. Doctrine a lang a lang, huihsuk nun tou nun teng a ling ling lou a, na om theihna ding un chi. Koi hiam kikhopna, thumna, tai, delh, ken pahtakhuai sa ka hi, a khalam lunglenna uh, a lunggulhna uh phathuai ka sa. Ken leh ka va tel khak sunsun chiang nuam ka sa, manpha leh ka sa. Hilele venhuai mahmah chu, para church, saptuam tuamtuam i kisukkhop ngeingei leh chu maw, doctrine tuamtuam leh tel ahi chih i haih louh dia hi. Huai a koi hiam a hihdan tengteng i local a i puaklut a leh chu buai geih di ve. Hilele mi hihdan tengteng i pom theih kei leh chu para church ahihkeileh partnership a na sem theilou di chihna ahi ve. Puaklut di om in chin puaklut louh di om chih thu ahi. Khenkhat a theiloute'n a, amau gen tengteng polut zazen. Amau pau nasan hon puaklut hial chia a telloute dia nuamlou chih thu ahi chu. Hilele midangte leh poimoh, sinsakna tuam, ahihkeileh doctrine nuai a, tel hilele a lom a i pankhop theihna, kipumkhat a i pan theihna chu, mi'n bangteng gen lele saptuam sung kipumkhatna a hoih a. Ei theihsiam din. Upa committee sung a chidam a, ministerial committee a chidam a, department te i kipumkhatna ka leh, a lang a lang in phu lele, saipi pai, sialpi pai. Huai gen e. A tawpna pen ah hita. Huchia, itna thutak gen a bangkim a amah lu pen, Khrist ngei a i khanlet zawkna din, amah akipan pumpi tengteng kizopna chi tengteng, sep ziak a lemtak a suktuah leh, kizomkhawm a, hiang chi in sepdan ding bang a sep chiangin, pumpi a khang a, itna amah leh amah a kilamtou. Hichi'n hon kaikhawm leng. A zohna nga, hiai mun a hon gen maw, Jesu Khrist hihna hon gen in chin, chi li hon gen. Lutang a hihna hon gen dingin, a nihna a zomkhawmtu, sahiang tuamtuamte zomkhawmtu a hihna hon gen in, huai sahiangte'n na a sepna uh a vaktu ahihna hon gen in, a tawpna pen ah huai pumpi a pichingsaktu ahihdan hon gen chin. En a le, hichi'n i zou ua le, thugen uh. Kipumkhatna i gengen a, i pat a, chang 4 apat a i gen a chu maw, bangziak a kipumkhat di? Kipumkhat louh theih lou voi, i gin kibang, i lamet kibang, i biak kibang, i Pathian kibang, i baptisna tan kibang ahih ziak a, kikhen thei vual hilou. A zohna hon gen chu bang hiam chih leh, ahihleh bangchi kipumkhat di? Huai Jesu Khrist nei khawm le uchin, huai Jesu Khrist toh kichimat le uchin, huai Jesu Khrist ah pai khawm le uchin, a dang tengteng dam di ahi chin. Jesu'n a mun poimoh pen hon luah chiang. Gen dan dang in a, khami leh kipumkhat hi mai ve aw. Jesu toh kichimat leh kipumkhat hi mai ve aw. I theihsiam mahmah di, sa sami, keu a keu, kipumkhatna lamen nilouh chih om theilou chih toh kibang hi ve a gen tak. Kipumkhatna nga chu sa khat a om a, yakhat, one, single oneness a om theihna nga chu Pathian a chiang, a nihna Jesu Khrist pum neih, Jesu Khrist toh ton, lunggulh, hinpih, huai in a khalam leh vak, lutang, thupukna bawltu, a gentu, a mutu leh hisak, huai kei lou hon zomkhawmtu a leh Jesu zang, huai kei lou a pichinna leh i khalam tunna leh Jesu hihdan toh kiteh. Camp hiam seminar hileh, mun khenkhat a, gentehna kizang, hiai, gentehna in hiai lectern hon naih ua leh chi, hiai kila, mun tuamtuam apat lectern hon naih khop ua leh, hiai hong kisukhawm mawk uh chu. A lectern pen Jesu Khrist hita leh, huai ah, hiai hong pai khop chiang a lai hon suk khop ua leh Jesu, en di leh, nupa in kon pan a. Nupa kibang hetlou, kituak hetlou. I kiten nung a leh khat numei lungsim nei, khat pasal lungsim nei. Hilele huai Jesu i lai hon luah chiang a nupa i kilamdanna teng dam zaw hi chu. Lamka i kisutuah a, ei pawl. Ka kholam uah i chi nainai a, poi kei maw, i kholam mah gen hi veng. Hilele hiai i kholam a, i gengen lele, hiai i saptuam, i kithuahna mun, i kisukkhopna mun, Jesu a masapen ahihleh, huai i kholam gen in a bang gen kei ve aw. Ahihziak a vaihawmna mun ah, ahihkeileh vaisaina mun ah, i kholam chiat a te i hong pan a, a Jesu pen a masak louh chiang buai chih thu ahi. En di uh, saptuam vaihawmna bang a poimoh dan. Saptuam a maw, opposition party om ngeilou hi kha. Opposition bench ki reserve lou hi. Parliament khong, assembly khong a chu opposition te tutna himhim leh kikoih ahi. Huaiziak a Jesu toh na kichimat hia chih na theih ut a leh, upa committee ah, ahihkeileh koi ah, Jesu toh na kichimat taktak hia chih na theih ut a leh, agenda khatna a ngaihdan kibang lou deih thei kisel di. Agenda i ngaihdan a kibat louh chiang. Huai a kisel tegel, agenda nihna hon gen chiang deih thei a, a pan khop ua leh chu maw, khami mahmah deuh hi deuh ve. Khenkhat a Jesu lam toh hong kigamlat chiang a, an hichi sel mawngmawng chin. A gen himhim sel ding hong kisak chiang chu, samitna hong dawk ta. A Khrist pen dawk nawnlou. A agenda ki debate nawnlou chin. A personal conflict hong om ei chu, mimal kinakna hong om. Huaiziak a unaute, zing chiang a vaihawm di hi. Huai Jesu a lai a hong tut nang a, a hong din nang a, a hong tat nang a chu, ngaihdan khat a, agenda khat a i ngaihdan i gen dia, i kisel, i kikupna mun lem dia. A nawn a, hiai agenda khat a ni chih mawngmawng, hiaite veng, hiaite saptuam mawngmawng, sel deuh, chih ngaihdan na neih leh chu, sami mahmah vaihawmna tel tak lou na hi. Khalam mite vaihawmna mun a huai om theilou ahi. Opposition bench saptuam a omlou ahi. Opposition party omlou ahi. Jesu a lai a om zoh kei a, na vaihawmna kampau ah, na thugen ah, huai a koi hiam chik a, koi lam hiam a, lungkimlouhna gen suahsuah di na hih leh chu, Jesu toh na kigamla lua chihna ahi. A mak maw, kipumkhatna. Kipumkhatna hon kheuh, hon kheuh in chin a Toupa Jesu a kheuh lut ei chu. Toupa Jesu. A khamite mah in ngaihdam nang leh na hau zel uh. Jesu toh kinaite mah in lungkim nang leh na hau. Midang leh ana pom thei zel mah ana hi taktak ahi. Huaiziak a unaute, tuzan a hiai i thupi pansan a khatvei a hial bawl a zoh kual lam ah, kum tawp lam ah i gen thakna chu maw. Awle, kum khat sung kipumkhatna gen ta. Kipumkhat sawm dan leh kipumkhat i tup dan leh tuamtuam om inteh. Hilele khatvei thak aw. Kipumkhat maw, ei choice, ei deihtelna hilou, Pathian in a lou theilou dia hon thupiak ahi. A ziak chu i Pathian kibang, i gin kibang, i tup kibang, i lamet kibang, i baptisna tan kibang ahih ziak kikhen theilou hi. A tom thei tawp in a i gen chu bang hiam chih leh, ahihleh bangchi kipumkhat di, huai Jesu na neih pen, huai Jesu lutang in nei inla, huai Jesu hon zomkhawmtu din mun awn inla, huai Jesu Khrist hon vaktu din a, amah a, a thu a kivak inla, huai Jesu Khrist a khangpi ching dingin Jesu bat sawm in a, a hihdan, a gamtat dan, huaite sawm lechin, a tawp chiang a nang leh huai apat a midang toh kituak thei di, midang toh kilem thei di. Sa lam a, kha lam a sial a sial. Politics a gen sial leh pahtawn lou in a, politics hiam, society hiam, organization a level a kigawm khop teitei i sawm chiang a hi theilou ahi. Kha mi suk leh kigawm mai di hi. A ngaihdamna lam hat in a, Jesu bangin ahi, a kam a ka kei, kamchip di hun thei in a. Jesu bangin a biangbette, a chilphihte, Pa, amaute ngaidam in chih lungsim nei in a. Jesu bangin tamveipi a zuausan, a kilepsante leh, huaite, nek di na nei uh hiam, tanghou na nei uh hia, den chiang a gawtmun, ahihkeileh misi khok kulh kongkhak tuanchim din nou na hi uh chi'n muang ngam lailai leh kipumkhatna om di vo. En chu, huai lai, huai lai, an khep ging ta ngei nawn mawngmawng lou di i chih vengvang chiang a kigawm theilou hi chu. Toupa'n zaw maw, Jesu lungsim zaw maw, a gaw, a eng bawlbawl te nasan leh, a zuausan, a taisan te nasan leh va tung ding zel hi vio. A mak dan hi Toupa'n. Huai lungsim i neih chiang kigawm di, kipumkhat di. Ngaihdamna, kiphahniamna, nunnemna, kamsim theihna, huaite hi tuni a i genkhiat ut ahi a, gift, talent, kha thilpiak hon piakte kikhen nangin zang kei ni. Toupa saptuam lampum nangin zang ni. A thutak Laisiangthou i gente Toupa'n i tan chiat a din vual hon zawl hen. Thupuan saulou i nei dia. Khawmpi 18na program hun masapen zang dia hong paikhawmte tengteng, i hun nanung taka i Toupa Jesu Khrist min toh chibai ka hon buk ahi. I gen chet louh theihlouh a om ziakin a hong ding ka hi a. I agenda bu ah, i tawp nitak program a ki attach pen ah tawp nitak a khawmpi khaktu di a kimaih kha a, hilele program a pek tuam ai chiang kihawm pen ah a tuang a, agenda bu a hong kigelh pen ah hun khaktu di, khawmpi khakna neitu di tuang kha kei a. Amah kha DEC Chairman Upa Herbert T. Sumpu di ahi. Hon ngaisiam henla, huai a pen, vaihawmna bu a pen a kikhin tuah leh, a hiai a omsa pen i chia ki box a kikoih leh a kikhep mang kha hi. Hiai i program hiai a slip pen dan a kipai ahi, chi'n theihsiamsak leh i chia mipite kiang a leh tua theihsiamsakna kon gen ahi. Huan agenda bu pek khatna ah khawmpi honna Upa S. Thangkhai, Vice Chairman DEC chia kigelh a, vaihawmna bu ah, huai pen tuni tak a i zat pen hi ahi, chih leh gen chian ahi. Palai min khum nailoute'n a zingchiang dak 7 leh kim akipan in a dak 9 kikal ah, hiai mun mah ah, huai ah a nunglam ah saklam pang ah counter a om a, huai zawn ah khum theih lai di hi, dak 9 tan ah i chi ahi. Huan a, dotna bawl nuamte'n zingchiang dak 8 tan ah a gelh thaw piak theih di i chih pen mangngilh kei lehang, a lehkha agenda bu kar ah kizep a hong kipe khawm ahi. Huan a, zingchiang vaihawmna kizoh chiangin a palaite'n ankuang um khawm di chih ahihmanin, nek leh tak saite'n a theih nop uh chu bawngsa kihih dek ahih ziakin, tua bawngsa ne theiloute'n hon zasak le uh a chih ziak un a, zingchiang zingkal dak 5 tanin dak 5 chu i utna na kitung tai chi maw. Dak 5 tanin a DS hiam, hiai a Kanan a local pastor hiam kiang ah, a lom deuh a, a khua khua in a lom deuh a i hilh theih leh hoih mahmah di, a huchih kei tak leh leh mimalte'n a gen tuah lehang. Huchiin a, amau a kisakkholh theih di dan om din i ngaihtuah ahi. Huan a, Pathian vualzawlna toh motor khawng a kikhawm di, vaihawm di kuan i hih manin a, hiai biakin compound ah ta zou lou di a suah ziakin kuamah a om kei vet leh chih tualsung saptuamte deihdan ahi a, huaiziakin parking mun di a hon kawkmuhna mun uah koih thei lehang amau hon na venbitsak di uh ahi chih thu ahi. Huan a kihahsiangna toh kisai a, hiai ah i hall saklam pang ah zunin a om a, hiai a nung ah leh kihahsiang theihna di om ahih manin a, a zangkhai zaw deuhte huai zawn ah, a gik zaw deuhte hiai nunglam ah koih khiak theih di ahi, chi ahi. Huan a kikhop tawp chiangin a, DC member te, khawmpi uliante, thugentute hiai ah, local saptuamte meeting hall ah hiai biakin nung ah tut tuantual di, chi ahi. Huan a BYF te tutung in a phatna la pawl sa din a, amau hilh lawk hi khollou in a i sep a, phatuam ngai takin a, tuni tak a dan in i program teng ah kizang di ahih manin, a hong sa zel di ahih man un a, tuni tak a phatna la sate'n kikhawm tawp chiangin a, a lam a kaite'n hiai lam ah DS hong mu le uh chih deihdan a om ziakin huai kon gen ahi. Huan a TBYF in a biakin suahlam pang ah hiai ah Sunday School Hall ah canteen a bawl ua, ut zah veivei a man piak a va ne a va dawn theih ahi, chih i kizasak ahi. Amau a camp khawng leh project a neihte ua dia panpihna a ahih uh ahih ziakin phatuam ngaihsuah thei lehang manpha mahmah di ahi. Zingchiang i vaihawmna hiai laibu ah dak 9 leh kim a kipan di hi chih i taklang, i program hong kitaklang khin ahi. Huan a Pathianni zing biakna dak 10 leh a kim a kipan di hi. Huan a palai batch ni nih daih di i bawl a, palai hiai batch piak a om khate'n a phatuam ngai takin a, i chi diam a pakta takin a pi bawl lehang i chi i kingen uh ahi. Hiai teng ahi di, i pak ei. Mipite vekin a ding le chi'n a kon ngen di. Tawpna la dingin a, Vualzou din kuan un, thupi ei makaipa'n a chi. Biakna la number 411-na i na sa ding. Pathian mai ah kun ni. Itna tawplou a hon it ka biak ka bel uh Pathian hing leh siangthou. Ka thumnate uh mawl chikchik himahleh Toupa hon ngaihkhiak sek zel in. Tu hiai EBC kum sim khawmpi 18na South Division te'n a bul na hon patsak, tu a hun patna, a masa ni zante hon pi kai tou a, hiai tan na hon kithuahpih manin, thupina tengteng nang ka hon pia a, na kiang ah kipakin kipahthu ka hon gen ahi. Toupa, nang ka hon biak lai un, ka gen khelh uh hiam, ka sak khelh uh om leh Toupa nang hon ngaidam a, na lungtuak ka gen khakte uh om leh tam sem a bual hon zawlsak dingin leh na kiang ah ka hong thum ahi. Toupa, ka maban uh hun om lai, zingchiang, thaichiang hunte om lai ahihmanin, huaite bang leng tuni hun a na hon zatsak a, manpha taka na hon zatsak mah bangin, thu hong gen khetu dingte hi in, la pawl thupi taktak sa khetu dingte, mimal malte Toupa nang hon ompih chiat a, na vualzawlna toh manpha taka khawmpi lohching ahi theihna ding a nang hon ompih a, hon makaih dingin leh na kiang ah ka hong thum ahi. Na deihlouh lam ka nget khak uh om leh Toupa nang hon ngaidam in chi in leh tua vualzou taka hon vualzou sak a, chidam tak leh buaina bangmah omlou a hon kikhensak ding na hih tak manin, ka inn lum chiat uh chidam leh bit taka hon pi tung dingin, na khut muanhuai thilhihthei taka hong kikemsak in, Toupa Jesu Khrist minin ka hong thum ahi. Amen.